Nesa, os gai shameless plug, mae fi gyfron o mas dy gomer, rydw mis Medi, i blant, ond na drio fe mas o'n chi, gafon chi. Wedi I chi iro yn dda iawn do hwnna. So enw ond yw Dafod y Ddraig. Ac yn, wel, gallwch chi falle bod hi'n berthnasol i'n patronau ieithyddol yn y melting pot mewn Nghaerdydd. Mae dwy iaith yng Nghymru ac mae ei deall yn slog. Nid sôn am Gymraeg a Saesneg ydw I, ond sôn am hwntw a gog. Wi'n gweud tŷ bach, a dwi'n deud lle chwech. Dyma lle y glywaf gnec, a modd ar ei dan o rhech. Os wyt ti'n ogla neu wydo pan fod drewdod yn troi'n gas, dos a redi allan i cer a red am mas. Cer ymlaen lan y tyle dros yn y flaen I fyny'r allt, achos pan bydd angen dianc mae pawb yn siŵr o ddeall a dallt. Oes, mae dwy iaith yng Nghymru, ond pan ddaw hi I fod mewn bog, bydwch becso na hudo na phoeni o gwbl, bydd awyr iach rhwng hwntw a gog.